Iti Ilocanja danger level ti heat index iti pasat ti Ilocos Region. Posible ang mapasaran sigun iti pag-asa. Dahil takanda dumadamag iti Ilocanja isang bay ni MMSU PTV intern Mikko Castillo. Impanpanakkel ti lokal a gobyerno ti Pugo La Union, ti opisyal apan naideklarada kas debt-free. Kasaruno daytoy iti panangbayad da iti naud-udi nga utang da a dumanon iti nasurok 36 million pesos. Kapu iti daytoy mamati ti Pugo LGU nga ad-adda nga umado dagiti social services ken development programs iti ili a makaipaay ti napigsa ken narangrang ay a masakbayan para kadagiti umili ti Pugo. Agbalbalaag ti Philippine Red Cross ken DOST Pag-asa kadagiti umili iti Ilocos Region gapu iti panagtalinaed ti danger level ti heat index iti naduma-duma a lugar iti Pagilian. Sigun iti datos, 44 degrees Celsius ti temperatura anay record di Dagupan City, 43 degrees Celsius iti Ilocos Sur, Ilocos Norte, ken Bacnotan, La Union. Nailawlawag ang mabalin nga agresulta daytoy tinapartak apan nakabannog ken heat stroke. Isu nga agbalbalaka ti Department of Health Region 1, iti kanay na panaginom ti danum, panangliklik a rumwar ng runa no napudot iti panawen. Panagaramat iti protective gears iti init tapno makaliklik kadagiti heat-related illnesses, ken dagos a panagkonsulta no makarikna iti sintomas ti heat exhaustion ken heat stroke. Inwaragawag ti lokal a gobyerno ti Dagupan, tinapalawa pa yung implementasyon ti programa at 20 pesos BBM rice. Kapu iti dayta, mabilinen ang magatang itinalaka a presyo ti bagas iti Dagupan City, ken nakalukat daytoy iti amin a barangay agingga adda ti supply. Panggep ti programa mapalagaan ti gastos dagiti umili ng runa kadagiti adda iti vulnerable sector. Naipaayan assistance dagiti mannalon ti tabako iti Ilocos Sur, babaen iti One Ilocos Sur Service Program ti Ilocos LGU. Babaen iti programa, nakaawat da iti food packs, ken naipayan iti libre check-up, laboratory tests, dental services, ken libre nga agas iti Ilocos Sur Provincial Hospital. Mikko Castillo para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.